valgus võtsid mingi portu, tõisid nad noh, igaks juhuks üle, paremini alla läheks, tavaliselt tehti seda feeriga või hambapastaga näiteks, siis nagu läks sa paremini kulust alla. 1, 2, 7, 16, 33. Lasketaan, että Helsinki-Vantaan lentokentän kautta kulkee 12 miljoonaa matkustajaa. Ja meitä on täällä alle, kevyesti alle 100 töissä, niin minkä osaa me pystytään siitä ottamaan, niin se on hyvin, hyvin murto-osa. Johtokeskus, partio 1 korteissa. 46, 47. Siis kui tundsid, et suudad eel, pesid eel natuke nii kaua, nii tundsid, et suudad ja siis kõik. Noh, muidugi vahepeal võtsid nii kõhu kinnistid kui ookse vastaseid tablette ja asju. Et see on... 66, 67, 68. 91, 92, 93.